Prynhawn da I chi a chyfarchion I chi ar Sul y Fam neu Mothering Sunday fel mae'n cael ei nodi ar y calendr eglwysig. Ac mae yna gysylltiad rhwng hynny a'r ffaith yn bod ni wedi dod I gyflwyno'r rhaglen heddi o Eglwys Gadeiriol Llanelwy yn Nyffryn Clwyd. Mwy am hynny nes ymlaen yng nghwrs yr rhaglen. Cynulleidfa o bobl o eglwysi Dyffryn Clwyd fydd yn canu'r emynau heddi mewn cymanfa gynhaliwyd yn Dinbych. A'r emyn cyntaf yw'r emyn bydd yn Wrol paid a Llithro mor dywyll yw y daeth yma I seren I ddoleio, cred yn yw a gwnaed y waith. Pwy rhoddwyd cyfrinach, a phwy a gafodd ddealltwriaeth mewn helaethrwydd. Pwy a bertha heb ddynod ac a weina heb gwyn. Gan bwy y ceir ymynedd a sefydlogrwydd, a phwy a wnaeth gelfyddyd o ymgynnal. Yr hon ar oes yr arglwydd yn angor I deulu ac yn amddiffynfa I gartref. Gwyn I byd yr rhai a brofodd diriondeb mam ac a feithrinwyd yng nghysgod I dioddef garwch. Fel brenhines ar ei theyrnas, felly y llywodraeth ar ei heilwyd gyda threidd garwch gweld, a'i ffriod a'i phlant am gysurant o'i phlegyd. Yn ddi y mae gwarineb yn ben a doethineb yn safon, ac ni fetha ni dirnadaeth, I chariad a geidw ddrysau yn agored. Hi a wylia wrth weli heb gyfri'r oriau. Hi a ddiddanar ei ddilyn ac a geryddar anastywallt ac a'i mwldiau i'w delw I hun. Yr arglwydd yn iddo thineb a roes I famau'r ddeiar synwyr a deall da, a hwy a roddant I gymdeithas I chalon.
Os ydyn ni am ddwyn teulu i fyny, mewn gwirionedd mae'r ffaith bod rhieni yn gallu rhoi magwraeth dda i'r plant yn bwysig eithredol.
Gobeith y Bechadur am fyddeiant yw sail yr emyn nesaf. Os do fi trwy'r anialwch rhyfedda fyth dy ras, medde'r emynydd, ac mae'n gwbl ddibynnol y bydd cariad Duw yn ei gynnal yn ddiogel ymreichiau'r gwaredwr. Os gwelir fi Bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y moli, a newydd fydd yr iaith, yn seinio buddugoliaeth am iachawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r frwydr na bore na ffrynhawn. Rwy'n mawr obeithio eich bod chi famau wedi cael diwrnod arbennig o dda heddi a bod eich teuluoedd wedi rhoi mawrhad arnoch chi. Y Sul nesaf fe fydd yn rhaglen ni yn dod o Gapel y Bydyddwyr Aberdiar yn Llanybydder, yn Nyfed. Ond y plant piar eminola yma heno, a'n hwythau am yn cymell ni gyd i ddod i ddysgu.
Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwch law pob deall, a gadw eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist ein harglwydd. A bendith Duw, holl y lluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo i'ch plith heddiw, syl y fam, ac hyd byth bythoedd. Amen.